L'Afrique, c'est le berceau de l'humanité. Écoutez-moi ça. Obandombe tuidu lazimba sizamona bakulu kwa minele ubalwaka muteto bafonda batu bakaka bana kwa kukuku bafanga momo basole bakaya na mitoto mieto ye mabwa kwa u tuka mutamu yoyo nome wabwiswa batoto ye bibimu ya kote mukanda jetoko Les couleurs en langue Kikongo. Zinti Ntamundinga Kikongo. Le noir. Ndombe. Ndombe. Exemple, les charbons noirs. Kifuani, makalamandombe. Makalamandombe. Le blanc. Mpembe. Mpembe. Exemple, la lumière blanche du soleil. Kifuani, ntemo wa mpembe wa loa. Ntemo wa mpembe wa loa. La couleur rouge. Ntintambwaki. Ntintambwaki. Exemple, le piment rouge. Kifuani, lunungulwambwaki. Lunungulwambwaki. La couleur orange. Ntintalanza. Ntintalanza. Exemple, le fruit orange. Kifuani, mbutu ya lanza. Mbutu ya lanza. Une orange. Lala Janzenzo. Lala Janzenzo. La couleur jaune. Nchintatundu. Nchintatundu. Exemple, le citron jaune. Kifuani, lala jansaja tundu. Lala jansaja tundu. La couleur verte. Ntintangizu. Ntintangizu. Ntintankunzu.
Nchinta nkunzu. Exemple, les feuilles vertes de l'arbre. Kifuani, makaya mankunzu manchi. Makaya mankunzu manchi. Makaya mangizu manchi. Makaya mangizu manchi. La couleur bleue. Nchintambuji. Nchintambuji. Exemple, le ciel est bleu. Kifuani, Zulu jena jambuji. Zulu jena jambuji. La couleur indigo. Nchintangubuji. Nchintangubuji. Exemple, le vêtement indigo. L'habit indigo. Kifuani, kinkuti kyangubuji. Kinkuti kyangubuji. La couleur violette. Nchinta pilu. Nchinta pilu. Nchinta duluza. Nchinta duluza. Exemple, l'aubergine est de couleur violette. Kifuani, kinsukulu kena yenchinta wa pilu. Kinsukulu kena yenchinta wa pilu. Kinsukulu kena yenchinta wa duluza. Kinsukulu kena yenchinta wa duluza. L'arc-en-ciel. Lukongolo. Lukongolo. Nkongolo. Nkongolo. Nkiama. Nkiama. Lubangala. Lubangala.